Ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленсен хресчен йӑлана кӗнӗ йӗркепе кӗрекене пухӑнать. Кӑҫал Канаш районӗ уява пуринчен малтан ирттерчӗ. Акатуя Асхва ялӗ ҫывӑхӗнчи стадионта йӗркелерӗҫ. Унта пухӑннисем яланхи пекех юрласа-ташласа савӑнчӗҫ, спорт ӑмӑртӑвӗсенче тупӑшрӗҫ. Ялсен пурнӑҫӗпе ятарлӑ куравра паллашма май пулчӗ. Акатуя Канаш ен хаҫатра ӗҫлекенсем те тӗплӗ хатӗрленнӗ. Ял хуҫалӑхӗнчи хыпарсемпе вӗсем вулакансене паллаштарсах тӑраҫҫӗ. Кӑларӑма пуянрах та кӑсӑкрах тӑвас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ятарлӑ кӑларӑм турӑмӑр, чӗрӗ хаҫат ятлӑ вӑл. Ӑна вулама кӑна мар, курма та пулать. Ҫакӑ ӗнтӗ ман шутпала ҫамрӑксене интереслӗ ытларах. Телефон витӗр пирӗн материалсене вулама кӑна мар, курма та пултараҫҫӗ. Уй-хир ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ вӗҫленӗ ятпа ҫӗр ӗҫченӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Сире эпӗ тав сӑмахӗ калатӑп. Вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗш, кӑҫалхи ҫул эсир ҫӑмӑл алӑран пуҫласа районта, республика шайӗнче пӗрремӗш Акатуй ирттеретӗр. Ку питӗ вӑйлӑ паллӑ, ҫавӑнпа та шанса тӑратӑп, кӑҫал эсир питӗ вӑйлӑ ял хуҫалӑх продукцине нумай илессе. Ял хуҫалӑхӗнче нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене уявра наградӑсем парса чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех чи маттур хуҫалӑхсене палӑртрӗҫ. Ҫураки кӑтартӑвӗсемпе пӗрремӗш вырӑнта Пионер агрофирма, иккӗмӗшӗнче Киров ячӗллӗ кооператив, виҫҫӗмӗшӗнче Владимир Герасимов фермер хуҫалӑхӗ. Коллектив питӗ тӑрӑшса награда вӑл вӗсен, работниксен, это вӗсен пӗтӗм вӑй-халӗ хунипе, вӗсем тӑрӑшнипе ҫак палӑртушӑн вӗсене тавтапуҫ калас килет. Ҫурхи культурӑсене районта 19 ытла гектар акса хӑварнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен кӑшт ытларах. Ҫӗрулми 150 гектар йышӑнать. Канашсем халӑх пуҫарӑвне йӗркене кӗртмелли республика программине те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал 17 проект валли укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Малти Ӑнтавӑш тата Катек ялӗсенче фельдшерпа акушер пункчӗ тӑвӗҫ. Шӑхасансем валли те ырӑ хыпар пулчӗ. Унта культура ҫурчӗн никӗсне хывса хӑварнӑ.